Technology. They are providing one-to-one mentoring, high impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Varsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sepbo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11 ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feeling. Welcome to ICFAI University. Success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrant issue no twiwi khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Paithago Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha khadumani panda. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Teliamura rail station ganani Trishabari amchaio raid khlaiwi kaisi sapan case bisingo 5 lakh rang marini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Haino hai routine checking khlaimani jorao phadar hasteni phainai khungsa malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rang marini slaibo kwbang cough syrup. Patimung Ambassa Bed Bagan Naka Point ni koktwma, aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung nahalalai thudalaimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thudai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Sabroom to Agartala lahar kotoro. Haino hai smart meter no khaphurjakya wngwi tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmal Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. Watwi nobar phaiwi deramungo kwlainairokno tangsalo kaisa pandani bisingtwi tin tei Sintex bakjakha. Manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Sodagar Koloi, MDC Debojit Tripura tei TWF ni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrants issue no twiwi khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Paithago Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha khadumani panda. Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! Rohingya go back! Phai tongnai daiti durtu khai push back ma khainai. Bangladeshi go back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Rohingya push back! এরকম হয়েছে। এর আগেও ত্রিপুরার মহারাজা 1900 গন্ডাছড়াতে সারা ত্রিপুরাতে Swkango saklaijak tongmani hai kheno tangsal 7 July salmario bubagrani gosimung bai illegal migrants issue no twiwi khlaijakha kuthumlaimung tei khadumani rally. A rally no koboknai wngkha Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debbarma. Puilano Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha kaisa kuthumlaimung. Kuthumlaimungo phaiwi manjakha Tripura hasteni joto berengni lukurok. Aboni yagulo dangsa sakao kasawi kok narwkha MLA Ranjit Debbarma. Aro o kok sanani thangwi MLA Ranjit Debbarma sakha, je lama twi khe phainai illegal migrants issue no twiwi Ministry of Home Affairs ni thani kaisa kokthum rwjakmani hwnwi. A koktunni kok phirokmung rwuino lai thangnai 19 May salmario Ministry of Home Affairs kaisa dagimung rwmani hwnwi sakha MLA Ranjit Debbarma. Phiyaba haste haphang tabuk phano illegal migrants issue no twiwi mungsa saktharmung nahaira hwnwi. Abono rwgwino tini o kuthumlaimung tei rally hwnwi sakha MLA Ranjit Debbarma. মহারাষ্ট্রে, দিল্লিতে, হরিয়ানায়, তামিলনাড়ু, আসাম, অরুণাচল প্রদেশে যে নির্দেশিকাকে কার্যকরী করার জন্য পদক্ষেপ নেওয়া হয়েছে, ত্রিপুরাতেও তাই যেন আর বিলম্ব না করে পদক্ষেপ নেওয়া হোক, নতুবা আগামী দিন এই নির্দেশিকাকে কার্যকরী করার জন্য যা আন্দোলন করার প্রয়োজন, যত কঠোর আন্দোলন করার প্রয়োজন, সেই আন্দোলন আমরা করব। এই মঞ্চ থেকে আমি ঘোষণা দিচ্ছি। আমি সবাইকে বলতে চাই, আজকে মিডিয়া এবং সারা ত্রিপুরার সব অংশের জনগণের সামনে বলতে চাই, এই আন্দোলন থেকে আমরা ছেড়ে পালিয়ে যাব না। আমি রঞ্জিত দেববর্মা বলছি। আপনারা জানেন, আমি 1997 সালে সুইজারল্যান্ডে এসে জাতিসংঘে গিয়ে এই ইলিগেল মাইগ্রেন্টের কথা তুলে ধরেছি, প্রথম ত্রিপুরা থেকে প্রতিনিধি হিসেবে তুলে ধরেছি। নিশ্চয়ই আপনারা জানেন, আজও আমি এই অবৈধ তৎকালীন পূর্ব পাকিস্তান, আধুনিক বাংলাদেশ থেকে আগত বেআইনি অনুপ্রবেশকারীদের শনাক্ত করে তাদের দেশে সসম্মানে পাঠানোর জন্য আমি লড়াই করে যাচ্ছি এবং করে যাব। Takhurok bukhurok, ang o kok sanani swkang, tini chini o pandao, chini borom gwnang Mahananda Babu tini norokni twiphang. Tei oro phai manjak phaikha chini Council of Tiprasa hodani borom gwnang Birendra Tripura no koboi kwbangma hodani chini okrarok phaisok phaikha, kwbangma chini civil society ni borok phaikha, kwbangma chini NGOs ni bororok phaikha, kwbangma bororok jara rajnoitik potaka tolao phainani naiya. Tini oro potaka kwrwi, কোনো রাজনৈতিক দল নেই, পতাকা নেই আজকে। আমাদের এই আজকে সমাবেশে কোনো রাজনৈতিক দলের পতাকা নেই, শুধু জাতীয় পতাকা নিয়ে আমরা আন্দোলন। কারণ আমাদের এই ইস্যুটা হচ্ছে জাতীয় ইস্যু। এই জাতীয় ইস্যুকে আমরা জাতীয় পতাকা নিয়ে আন্দোলন করব, এবং রাজনৈতিক পতাকা দিয়ে নয়। আমাদের মহারাজা বলেছিল, "পয়লা জাতি ওলো পাতি।" সেই জন্য আমাদের জাতিকে আজ রক্ষা করতে হবে পয়লা, তারপর পার্টি। সেই জন্য আজকে পতাকা ছেড়ে দিয়েছে, পার্টির পতাকা ছেড়ে আজকে আমরা জাতীয় পতাকা নিয়ে লড়াই মাঠে নামছি। Kuthumlaimungni yagulono chengjakha kaisa khadumani rally. Aswkni rally o manjakha MLA Ranjit Debbarma no khobwi Tripura hasteni tei kubun sinai nuknai lukurok. Abo hai kheno borok bai baksa rally o himlaikha hasteni juda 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 thaini kosong lukurok. Aswkni rally Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan bwskangni simi chengwi Rajakhor Agulini dalbidal lahar kuthumwi himlaimani yagulo Asrabol thungnokhlao thangwi mwthakjakha. 19 দফা long live! Long live, long live! 19 দফা long live! Long live, long live! Illegal migrant go back! Go back, go back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Rohingya push back! Rally paimani yagulo illegal migrants issue no twi kok sanani thangwi MLA Ranjit Debbarma sakha, ha kotorni dalbidal thaio khlaijagwi phaimani hai kheno Tripura hasteo bo phatar hani phainai Bangladeshi tei Rohingya rokno rwkhlaijaknani wngthong dakti dakti hinwi. Abo hai kheno teibo sakha, phainai 20 July salmario Delhi o wngnani thangwi tongo kuchuk beremni kokcha panda. Abono twi ha kotor haphangni Home Minister bai kok salainai hinwi. Phaidi hinkhe chwng to tabuk je himang himang je Rajakhor Aguli chini Rabindra Bhavan ni simi chengwi pura guri himwi phaimani yagulo je Astabol thwng nokhlao phai bathakmani yagulo je o misil bahai khai o rally chengjakmani no twi buphuru tamni bagwi obono chengjakha chwng jotono saimankha, haiphano abono twi tei waisa swbai sukrup khlaiwi je o rally no chengwi rwnai boni khuktwino chwng tini khanai nailaiano. Hwnkhe puilano swngna muchungmani khe tini to je chengjakha illegal immigrant borokno hai khe Rohingya rwkhlainani bagwi. O rwkhlainani bagwi chengjakmani obono tabuk sak phano aswk gosimung rwjak tongmani Home Ministry Affair ni bwkhak twi tabuk phano rwkhlaijakya kho. Abono twi tamo sak tharmung naharya wngwi tongkha haphang, abono twino swngna muchungmani. O rally to tini no chwng puila chengya, chwng puila Bogaphani simi cheng phaimani, jokhon notification tikhlaimani, teni din ni simi, 20 tarik ni simi no chwng chengwi phaikha, o legal iko khaimano. Hwnkhe tabuk kok wngkha, Chwng saka je Minister of Home Affairs hoite je notification tikhlaijakha, o notification twiwi Tripura o bo karjokori khlaina nungthun. Karon omo Assam o khlaijak tongo, Arunachal Pradesh o khaijak tongo, Meghalaya khaijak tongo, Gujarat o khaijago, hwnkhe kai Maharashtra khaijago, Delhi khaijak tongo, kintu tangwi tini oro khlaijakya. Abono chini kok, abono chwng koyo je manoniya mukhyamantri sao onyono rajyo khlaijago implement, chini hao tangwi khlaijakya. Omono dati dati implement khlaina sanwino chwng tini aswk kotorma rally khlaikha ta. O rally khlainani swkang chini hasteni je mukhyamantri tongmani ba chini montri okra tongmani, bo bai malai swda swngjak je ta wngwi tikhlaiya wngwi tongkha tabuk phano. Mukhyamantri no chwng chithi rikha, mukhyamantri bai o issue no twi chwng kok salaikha, chini bubagra kok salaikha, chwng jokhon proyojon nango aphuru chwng bo bai kok sanai, karon o je nirdeshika tongmani, obo to bini rules oro chief minister ni bo tongo, hai phano oro sobse daityo khe chief secretary, oro district DM rokni, SP rokni, tei kwbangma angkorokni borok rokni tongo, rules tongo, kintu borok oro kunu phano tabuk se poito karjokori khai kho. Ang kisu din age Gumti jela o thangkha ebong Sipaijala district o thangwi DM bai malaikha, hwnkhe borokno chithi rikha, ang soita question rikha, tangwi norok tabuk bo detention camp khlaiya, special task force tangwi gothon khlaiya samani borok saka je chwng nini je chithi rimani oboni chwng likhito jobab nono chwng bo likhito babe no chwng rinai hinwi borok saka ta. Khe tabse poito chwng maya kho. Je rally chengwi je sajakmani, norokni naimung khe bo hai je Tiprasa haste lukurokni bagwi je o borok Rohingya rokno rwkhlainani bagwi bwswk salni bisingo ba boboni bisingo jorarok khajakna tong dati dakti rwkhlai khe chanai hinwi. Omo to 30 din ni je prothom jora khai rimani, o 30 din pai thangkha, lai thangkha, aboni bagwino chwng tabuk teibo chini andolonno teibo kwrak khainani bagwi thang tongo, ebong chwng daktino ang to 9 tarikho Delhi thanai, ebong aro Supreme Court ni bibhinno angkorok bai ukilrok bai malainai borok kok salaikha itimodhye no, ebong chwng oroni supporting documents bo twlangwi tongo, hwnkhe khe chwng nainai je bwtwi khaiwi chwng tamo khaiwi, mane dati dati khe omono aino twi bo bono dati dati khe karjokori khainani ebong tai onyono wngkha khalainani bagwi bo chwng omono chaitongnai ta. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrants issue no twiwi kuthumlaimung tei khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Abo hai kheno manjakha hasteni kwbangkuk tongkosong lukurok. Rajakhor Agulini simi Salomini logio Omi tei Salsangni kokthum chini khorang. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Teliamura rail station ganani Trishabari amchaio raid khwlaiwi kaisi sapan case bisingo 5 lakh rang marini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khwlaikha Teliamura thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha Teliamura thanao kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani hwnwi. Patimungni koktwma mankha hwnkheno koktisal horo Teliamura rail station ganani Trishabari amchaio raid khwlaiwi kaisi saban case bisingo 5 lakh rang marini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi bororokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Borokni mung Dipayon Gop tei Oporojit Gop. Borok khoroknwini tongthaino Mohanpur Ghospara amchaio. Paithago o khoroknwini mungwi NDPS tei kerongo khlaijakha FIR. Patimungno twiwi borokno kok songpringmani yagulo sawi mankha borok Teliamura rail station ni simi Assam hasteo thangnani bagwi phaimani hwnwi. আমরা গতকাল গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তেলিয়ামুড়া রেল স্টেশনের যে ট্রাই জংশন আছে, ওখানে আমরা রেইড কন্ডাক্ট করি। তো ডিউরিং রেইড আমরা দুজন লোককে আমরা আটক করি, একজন হচ্ছে অপরাজিত ঘোষ এবং দীপায়ন ঘোষ। এবং আমরা executive magistrate agency তাদেরকে আমরা সার্চ করি, সার্চ করে তাদের দুজনের পজিশন থেকে দুটি ব্যাগ পাওয়া যায়, দুটি ব্যাগে পাঁচটি করে সোপ কেস পাওয়া যায় এবং টোটাল 10টি সোপ কেসের মধ্যে 11.5 গ্রাম করে টোটাল 115 গ্রাম হেরোইন আমরা উদ্ধার করি। গতকাল তাদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং এনডিপিএস ধারায় তাদের বিরুদ্ধে একটা মামলা করি। আজ তাদেরকে কোর্টে সোপর্দ করা হবে। স্যার, আটককৃত এনডিপিএস আইটেমগুলির বাজার মূল্য কত টাকা হতে পারে? বাজার মূল্য মিনিমাম 5 লক্ষ টাকা। 5 লক্ষ টাকা। স্যার, কোন জায়গা থেকে কোন জায়গার উদ্দেশ্যে কিছু কি জানা গেছে? তারা তেলিয়ামুড়া স্টেশনে নেমে তেলিয়ামুড়াতে আসার উদ্দেশ্য ছিল, তো আমরা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তাদেরকে আটক করি। Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Teliamura thanani police. Patimungno rwgwi police tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Phiyaba sal phaikha hwnkheno abo hai khe phekmungni manik hwnwi manjakma bai hasteni lukurokni bisingo nukjakha uanamung. Teliamurani simi Hironmani kokthum chini khorang. Haino hai routine checking khlaimani jorao phadar hasteni phainai khungsa malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rang marini slaibo kwbang cough syrup. Patimung Ambassa Bed Bagan Naka Point ni koktwma, aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Patimungno twi Ambasani Additional SP Uttam Bonik saka hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani Nesha Mukti Abhiyan no rwgwi tangsalo Ambassa Bed Bagan Naka Point routine checking khlaimani jorao khungsa phatar hasteni phainai khungsa piyaj twijak truck malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rang marini slai phano kwbang cough syrup. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Paithago khoroknwi phekmungni paniya khlainairokni mungwi NDPS Act kwrwngo khlaijakha FIR. Actually, Tripura সরকারের যে নেশামুক্তি অভিযান আছে, সেটার অঙ্গ হিসেবে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নির্দেশ অনুসারে যে আমাদের পুলিশ যে অ্যাক্টিভিটি চলছে, তো ওটা একটা পার্ট হিসেবে আমরা কালকে এটা একটা রুটিন চেকিংয়ের সময় আমরা এই বিশাল কনসাইনমেন্ট আমরা ডিটেন করতে পারি। তো এখানে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন অনেকগুলো স্যাক আছে পেছনে। তো আমবাসা পুলিশ এবং ধলাই পুলিশের যে অফিসাররা আছেন, OC PS, SDPO Ambassa, বাকি অন্যান্য অফিসার, ফরেস্টের লোক, ওরা উইটনেস হিসেবে এসছেন এখানে। তো আমরা এই কনসাইনমেন্টের সঙ্গে দুজনকে অ্যারেস্ট করেছি, আপাতত ডিটেন করা হয়েছে, বাদ বাকি প্রসিডিউর শুরু হবে। এখানে এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটও আছেন, ওনার প্রেজেন্সে আমরা সবগুলো আনলোডিং করলাম এখন মালগুলো। তো এখন মোটামুটি স্যাক দেখা গেছে, অ্যারাউন্ড 190 স্যাক পাওয়া গেছে, যেখানের মধ্যে দেখলাম যে অ্যাসকাফ কন্ট্রাব্যান্ড আছে, বাকি বক্সগুলো এখনও দেখা হয়নি, এগুলো প্রত্যেকটা দেখা হবে, ব্যাচ নাম্বার অনেক কিছু। তো এই আমরা বাকি ইনভেস্টিগেশন এখন শুরু হবে, যে অনেকগুলো প্রসিডিউর। টোটাল কত বোতল এবং টোটাল কত বোতল অ্যাকচুয়ালি কাউন্ট করা পসিবল না। এখন 190-র মতো, অ্যারাউন্ড 190 স্যাকস আমরা যা দেখতে পেলাম, আর সঙ্গে অনেকগুলো পেঁয়াজের বস্তা আছে, বাজার মূল্য প্রায়? হ্যাঁ, সেগুলোতে আমরা সেপারেট করেছি এখন অবধি। তো বাদ বাকি প্রসিডিউর যেগুলো আছে, এগুলো আমরা করবো। স্যার, বাজেয়াপ্ত মালের বাজার মূল্য কত আনুমানিক? এখানে দেখা যাচ্ছে একটার দাম 211 টাকা 20 পয়সা করে। তো বাজারে কত বিক্রি হয় তো এখন বলা যাচ্ছে না। Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Patimungno rwgwi police tabuk tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung nahalalai thudalaimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thutai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Patimung Sabroom to Agartala lahar kotoro. Traffic police rokni aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma salbrumno thakliya. Tangsalo haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung naharlalai thutai laimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thutai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha Alto malkhung sonai Dipankar Das, tongthai Udaipur Bagma amchaio. Abo hai patimungno nukha hwnkheno koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Sabroom Agartala lahar kotoro. একটা বাস আপনার আগরতলার থেকে উদয়পুরে যাচ্ছিল, যাইতেছিল, আর একটা অল্টো গাড়ি আগরতলার দিকে আসছিল। এই মুহূর্তে ফায়ার সার্ভিসের আওয়াজ শুনে আমরা ওইদিকে যাই দেখি দুনো গাড়িটা মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়ে রাস্তার সাইডে অল্টো গাড়িটা পড়ে রয়েছে। কেমন ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? কোনো লোক দেখছি না, ওনারা কি ফায়ার সার্ভিসের লোক লইয়া গেছে গা, এটা কিন্তু কইতে পারি না। আমরা যাওয়ার আগে ফায়ার সার্ভিস বাইরে গেছে। কয়টা গাড়ি ছিল? এখন তিনটা গাড়ি। কি কি গাড়ি? দুইটা অল্টো গাড়ি, একটা বাস গাড়ি। আচ্ছা, ওই বাসে আর ওই একটা গাড়ি এখানে তো টক্কর লাগছে, আর এটাও ইতন করছে। এরপর আমরা এসে পাইলাম, এই গাড়িরই সব দিয়ে দিলে গেছে, আর আগে ওই ইতন লয়ে গেছে, আমরা রাস্তাতে আসলাম। আপনারা আসার আগে হসপিটাল লয়ে গেছে গা? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা, কেমন ইনজুরি হয়েছে? আর প্রচুর ইনজুরি, একদম ভালো ইনজুরি হয়েছে। এই, ওই ওয়াগনার ড্রাইভার তো একদম পুরা ইনজুরি হয়েছে। স্যার, টোটাল কয়টা গাড়ি? এখন তিনটা গাড়ি আছে। তিনটা গাড়ি। কোন জায়গায় ঘটনা? এটা সিপাহীজলা, ওই নৌকাঘাটের একটু আগে এসে, ওই দরগার কাছাকাছি। স্যার, যে বাসটা আসছিল, বাসটা কই যেতে ছিল? বাসটা উদয়পুর দিকে যাইতে আসছে। আর ওইটা বিশালগড় দিকে যাইতে আসছে। Paithak koktwma swijakmani jora tei sago dukhu manwino tabuk Bishalgarh bwkhakse sak hamnogo saknai rwchagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi srapsa jorani bagwi nukjakha phla kaphla. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang. Haino hai smart meter no khaphurjagwi wngwi tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmohan Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, kisasuk sal romwi smart meter ni bill kwbang kasao hwnwi tongkosong lukurok a smart meter no rosawi naharnani bagwi khadumani phunuklaimani nukjago. Phiyaba a patimungno rwgwi mungsa saktharmung naharjakya wngmani bai tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmohan Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. কোন পঞ্চায়েত এরিয়া? কোন পঞ্চায়েত এরিয়া আপনারটা? এটা তো সরকারি বিল্ডার না, সরকারি এগুলো তো পঞ্চায়েত, আমরা তো পারি না। একটা পরিবারের ভিতরে চারজন পাঁচজন খাওয়াই না, নাই গরু ব্যবসা, নাই রেখা, জনসাধারণ কি দেখায়? পরের আকাশে বৃষ্টি, অনেক কি পরিবারের বাইরে খানা নাই, মা কয়টা খানা। আপনাদের সরকারের কাছে দাবি কি? আমরা সরকারের কাছে কারেন্টের বিল আমরা কমাইতে চাই, আমরা বাড়াইতে চাই না। গরিব মানুষ, আমরা কারেন্টের বিল কমাই দাও, 100, 150 টাকা। যদি সরকার আমরা মিটার না দেয়, আমরা খানাও চাই না, পিন্দাও চাই না, আমরা কারেন্ট আজকে আপনারা এখানে রাস্তা অবরোধ করছেন? হয়েছে, আগে যে আমরা যে পুরান মিটার আছিল, আমরা ওই মিটারই ভালো আছিল। এখন স্মার্ট মিটার লাগানোর পরে মানে অনেক বিল আইয়ে। আমরা অফিসে 10-12 জন গেছিলাম 2 তারিখ, যাওয়ার পরে আমরা এই কথাই আমরা কইতেছি যে আমরা ইলেকট্রিক চালাইতে না, এই কারণে আমরা বিল উঠতেছে। কিন্তু কইলাম, "স্যার, আগে তো আমরা যেভাবে চালাইছি, এইভাবেই চলতে হবে। এখন কি বিল কি বেশি উঠতেছে?" আমরা এই স্মার্ট মিটার চাই না। আমরা আগে যে পুরান মিটার, আমরা যে পুরান মিটার, আমরা ওই মিটারে দেওয়া হোক, নাহলে আমাদের আন্দোলন চলবে। আগে পুরান মিটার সবাই চাই। আমরা স্মার্ট মিটার চাই না। আর তারা এখানে কোনো বিল করতে আসে না। মেসেজ পাঠা যায় এত টাকা বিল, বাস। মেসেজ হইতো না, বাড়িতে বিল করতে। এখন আমরা বিল করতে হইব। আর একটাই আমরা দাবি, আমরা এই স্মার্ট মিটার বাতিল করো। আমরা আগের যে পুরান মিটার আছিল, আমরা এই পুরান মিটার দিয়ে দেবো। কোন বিদ্যুৎ দপ্তরের অধীন আপনারা? আমরা হলাম উদয়পুর। উদয়পুরের বিদ্যুৎ দপ্তরে। কত টাকা বিল হয়? আগে কত হতো? আগে হয়তো 180, 200, 250, এখন হয়তো 1000, 1200, এই করে আইতো। আগেরটা। Aswk lahar kasujakmani bai thangphai khlainai lukurokni bisingo nukjakha dalbidal jwngjal. Patimungno rwgwi lukurokni bisingo nukjakha tongphlamung. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang. Watwi nobar phaiwi deramungo kwlainairokno tangsalo kaisa pandani bisingtwi tin tei Sintex bakjakha. Manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Sodagar Koloi, MDC Debojit Tripura tei TWF ni adongrok. Aswk kaisa pandani bisingtwi TTAADC ni bwkhaktwi laithangnai salo watwi nobar phaiwi deramungo kwlaijaknai kwrwi nukhungni lukurokno bakjakha tin tei Sintex. Aswk kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia bubagrani naharmungrokno twiwi koklam sawi khwnarwkha. Chini bubagra raja Rojalha chwng twi longwi khakla jora machaya manungya khe tonglaijagwi bo raja chwngno khaya nugwi chwngno robaina tino se kaham kaham ma. Ang belai hajak khusi bo aswk wngjakha. Khe chini CM haini bobo rojak ha, bobo hai bobo hai kwnwi khe rwlaijak ha ta. Khe ang belai khusi bo wngha. Tei omo hai tin rok bo kaham kaham bo ang belai se bwkha bo kwchang ha ta. Hinkhe puilago Bubagra tei CM no belai belai khe hambai ma rwo. Chwng o nokbar watwi o ani bo nok rok rukjak thangwi twi le longya ani hinkhe ruksajagwi thangmani. Bono Bubagra tei CM rok phaimani bagwi belai khe khusi wngha, tongthok wngha tei sajaknai si kok kwrwi. Aswk khe. Norok nok bai phuru norokno kok de ri, norokno tin rok phaina? Ehe, roya. Kok riya phano omo tini help. Kok roya, kok roya pharo phaimani bagwi. Hinkhe o tosilo thangha ang. Amo photo rok telangwi tosilo thangma si, tosilo maya khe sai rwjago. Hinkhe bahai tong tong hwta. Maliya khe ang. Bubagra chubamung bai norokni bwswk khusi o tong? Khusi hinkhe tei sajaknai si kwrwi kha. Aswk kheno khusi wnglaha. So, o ha saka soljaknai si kwrwi kha, aswk khe khusi wngkha, kebo si, hakhe se naiya, o tosil thang bo nwng maya hin hoi rwjago. Hinkhe tabuk Bubagra le chwngno, chwng saiyaui si bo uansukmani gwnangni o Tiprasa rokno hamjakmani bagwi rwkha, hinkhe khusi wngkha ta. Bubagra tei CM no tamo kok kwchanai, omo hai khe norokno kok riya phano chubama bai? Belai belai khe Bubagra tei CM no belai belai khe hambai ma yapharo. Omo hajar bar ni borok chwngno hakhe chubamani bagwi. Nini mung khe? Ani bumung khe Goyasori Jamatia, Twihorsong kami. Chikonte program ni bisingtwi chwng Gamari kami, Maharani Chelagang amchaio phaiwi chwng last year ni je flood affected family rokno chwng tin tei twi nungjaknai Sintex oro jaga chwng baklaikha chini Bubagrani nahormung je thangnai phro aswk sara Tripura gwnangwino je flood wngmani, bishes khe o amchai rogo belai dorok khe effect wngkha, jotono nok rok haya wngbaikha. Chwng thik ase timely chwng phaimanliya, tani hinkhe chwng tin painani processing onek somoi nango. Haiphano chwng oro jagao phaiwi, je flood affected family jotoni sai bikhra kok omo hai family rokno chwng naiwi oroni chairman tongo, omo hai rok khe chwng rwlainani bagwi kok chaplaikha. Hakhe tini chwng chikonte program songsalaikha. Program o chini MDC khoroknwi sok phaijak, borom gwnang Sodagar Koloi, bo chini district ni party ni president bo, tei bo MDC Debojit Tripura, chini oroni Marandi sub zonal ni chairman Joysadon Jamatia, tei bo chini YTF warriors rok, chini block president oroni Maharani Chelagang ni bo tongo, hingke TWF leader rok bo tongo, tei bo oro beneficiary rok phai sok phaijak. Chwng kaisa no message ronani muchungo je chini Bubagra, chini Tiprasa rokno, bishes khe bikhra rokno, chukya rokno, omo hai jora haya jora o gana o bachanani bagwi chwngno phwrwngo. Hani bagwino chwng tini TTAADC ni wngwi je flood affected family last thangnai rogo je nok longwi nok bainai rok borokno chwng chubanani bagwi tini phaikha, chubalaikha, tin rok joto je selected family rokno chwng rokha, teibo bad baki ulo teksa nangkha hinkhe chwng ulo rogo phaiwi o amchaini lukurokno chwng sanai je soi soi bikhra chukya omo hai family tongkha hinkhe borokno bo chwng next time o ronani bagwi chesta khainai. Asalni pandao manjakha CEM Purno Chandra Jamatia tei MDC Sodagar Koloi, MDC Debojit Tripura tei TWF ni adongrok. Aswk tin tei Sintex bakjakmani bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ jewellery. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. in the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrants issue no twiwi khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Paithago Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha khadumani panda. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Teliamura rail station ganani Trishabari amchaio raid khlaiwi kaisi sapan case bisingo 5 lakh rang marini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Haino hai routine checking khlaimani jorao phadra hasteni phainai khungsa malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rang marini slaibo kwbang cough syrup. Patimung Ambassa Bed Bagan Naka Point ni koktwma, aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung nahalalai thudalaimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thudai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Patimung Sabroom to Agartala lahar kotoro. Haino hai smart meter no khaphurjakya wngwi tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmal Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. Watwi nobar phaiwi deramungo kwlainairokno tangsalo kaisa pandani bisingtwi tin tei Sintex bakjakha. Manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Sodagar Koloi, MDC Debojit Tripura tei TWF ni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi CPIM bodol yakarwi khoroktamchi bororok TMC bodolni bana romkha. Bodol swlaimani jorao manjakha TMC Yuba Morcha achukphang Santanu Sahano khobwi tei kubun adongrok. Aswk kaisa pandani bisingtwi CPIM bodol yakarwi khoroktamchi bororok TMC bodolni bana romkha. Aswk bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha TMC Yuba Morchani achukphang Santanu Sahano khobwi tei kubun adongrok. আজকে দক্ষিণ জেলা থেকে আজকে কেনেডান রিয়াং, কামদেব ত্রিপুরা এবং রাজীব দেববর্মার নেতৃত্বে সিপিএম থেকে আজকে দক্ষিণ জেলা থেকে আজকে আমাদের 30 জন সিপিএমের সদস্য, আজকে অ্যাক্টিভ সদস্য, আজকে আমাদের তৃণমূল কংগ্রেসে যোগদান করেছে। মমতা ব্যানার্জির নেতৃত্বে এবং অভিষেক ব্যানার্জির সেনাপতিত্বে কাজ করার জন্য আজকে তারা তৃণমূল কংগ্রেস পরিবারে আজকে যোগদান করেছে। আপনারা তো আপনাদের সংগঠনের কাজ চালিয়ে যাচ্ছেন, রাজ্য সভাপতিটা নিয়ে কোনো কিছু কথা হচ্ছে? এখন আমাদের প্রত্যেকটা জেলাতে আপনারা দেখছেন যে প্রত্যেকটা জেলাতে আমাদের যোগদান পর্ব চলছে এখন, এবং বিভিন্ন জেলার যে সমস্যাগুলো আছে সেই সমস্যাগুলো নিয়েও কাজ চলছে। আমাদের সংগঠন এখন আমরা সাজাচ্ছি। ঠিক সময়ে কলকাতার নেতৃত্বরা আপনাদের যে প্রশ্ন সভাপতি, সেই সভাপতি ঠিক সময় দিয়ে দেবে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Gumoti Hangkorni DCM ni manjakmungo Udaipur Matabari o tongmani Pranami box ni rang lekhajakha. O salo rang lekhawi tongmani jorao nugwi mankha phatar hani rang. A salni rang lekhamani jorao American dollar, Kuwait dinar, Nepal ni currency, Bhutan ni currency tei Bangladesh ni rang mankha. Aswk kaisa sundukno khobwi kaisiba Pranami box ni rang khulokjakha. আমাদের মাতাবাড়ি প্রণামী বাক্স গণনার কাজ সকাল 9টা থেকে শুরু হয়েছে। আমাদের 18 জনের একটা টিম করে দিয়েছেন ডিএম স্যার। আমাদের পুরো টিম আমরা গণনার কাজে এখন ব্যস্ত আছি। গণনা আরও অনেক সময় লাগবে, মনে হয় রাত্র 8টা, 9টা বা 10টাও বেজে যেতে পারে। তো আমরা গণনা করতে গিয়ে আমাদের বাইরের অনেক দেশের টাকাও পেয়েছি, যেমন ইউএস ডলার, ভুটানের টাকা পেয়েছি, বাংলাদেশের পেয়েছি, কুয়েতের পেয়েছি, নেপালের পেয়েছি। এর থেকে বোঝা যায় যে আমাদের রাজ্য এবং রাজ্যের বাইরে, দেশের এবং দেশের বাইরে থেকেও পুণ্যার্থীরা মায়ের দর্শনের জন্য আসেন। প্রণামী বাক্স থেকে পাওয়া অর্থ থেকে এটা প্রমাণিত হয়। আমরা আশা করব দিন দিন আমরা যা দেখছি, দিন দিন ভক্ত সমাগম বাড়ছে মায়ের মন্দিরে এবং পর্যটন ক্ষেত্রে এবং এই পুণ্যার্থীদের যে এই ভিড়, এটা আমাদের রাজ্যের পক্ষে একটা শুভ সংকেত। আমরা আশা করব ভবিষ্যতে আমাদের রাজ্য, দেশ এবং দেশের বাইরে থেকে আরও পুণ্যার্থীরা আসবেন এবং পর্যটন ক্ষেত্রে আমাদের রাজ্য একটি তীর্থভূমিতে পরিণত হবে। স্যার, কয়টা প্রণামী বাক্স আজকে খোলা হয়েছে, স্যার? আজকে 14টা প্রণামী বাক্স এবং একটা বড় লোহার সিন্দুক খোলা হয়েছে। মোট 15টি? মোট 15টা সিন্দুক সহ এবং 14টা প্রণামী বাক্স, মোট 15টা খোলা হয়েছে। আজকে যে প্রণামী, যে গণনা হচ্ছে, স্যার, এটা কতদিন পরে এই গণনাটা হচ্ছে? আমরা লাস্ট গণনা কাজ করেছিলাম 24/4/2025, এপ্রিল মাসের 24 তারিখে লাস্ট গণনা করেছিলাম। আর আজকে আমরা 7 জুলাই আমরা গণনার কাজ করছি। আমরা আশা করি 8টা 9টা বেজে যেতে পারে গণনার কাজ শেষ হতে হতে। তারপরেই আমরা বুঝতে পারবো প্রণামী বাবদ মোট কত টাকা জমা পড়েছে প্রণামী বাক্সে, যা দিয়ে মন্দিরের কাজ, মায়ের সেবার কাজ, মন্দিরের উন্নয়নের কাজ সম্পন্ন হবে। Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Salsani salono bwkha hasteni khungnwi rwngnokni teacher transfer khlai rohorjakmani patimungno rwgwi lahar kasulaikha rwngnokni rwngsrwngnairok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thang sogwikha Sunamura School Inspector Brijolal Debbarma tei Kathalia School Inspector Shambhucharan Debbarma. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi sawi mankha Sunamura bwkhaksani Uttor Durlobpur High School ni Bejimara School ni teachers transfer khlaijakmani no khaphurjakya wngwi Sunamura Rajnagar thangmani lahar kasulaikha school ni rwngsrwngnairok. A lahar kasujakmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Sunamura School Inspector Brojolal Debbarma tei Kathalia School Inspector Shambhu Charan Debbarma lahar kasumung thaio thangwi sogwikha. Aboni yagulono student rok bai sajakha koklam, aswlo student rok sanmung tisakha, dakti dakti borokni sanmung subungwi rwjaknani bagwi. Paithago school ni inspector rokni kok bai lahar kasumung rwsawi naharjakha. Patimungno kitingwi kisisa jorani bagwi mwthakjakha thanglaisu. Bureau Report, Chini Khorang. Hasteni law and order issue no twiwi tangsalo haste police ni DGP Anurag Dhankar ni thani deputation yapharkha Tripura Pradesh Congress ni aswkphang Ashish Kumar Saha. Deputation yapharmani yagulo State Congress ni aswkphang Ashish Kumar Saha sakha hasteni law and order rok kwmawi tongkha hwnwi. Hasteni kebengnai bodol rok chopropjagwi tongkha hwnwi. Abo hai kheno teibo dal bidal koklam sakha State Congress ni aswkphang Ashish Kumar Saha. রাজ্য পুলিশের মহানির্দেশক, ডিজিপি, ওনার নিকট আজকে প্রদেশ কংগ্রেসের এক প্রতিনিধি দল, আমি এবং আমার সাথে প্রদেশ কংগ্রেস সম্পাদক, তফসিলি নেতা বিমল বর্মন এবং আমাদের রাজ্য যুব কংগ্রেস সভাপতি নীলকমল সাহা, আমরা ওনার সঙ্গে মিলিত হয়ে রাজ্যের সার্বিক আইন শৃঙ্খলার যে অবনতি এবং বিভিন্ন জায়গায় খুন, সন্ত্রাস, নানাভাবে রাজনৈতিক দলের কর্মকাণ্ডের উপর আক্রমণ হেনে জনপ্রতিনিধিদের উপর আক্রমণ এই রাজ্যে প্রতিনিয়ত সংঘটিত হচ্ছে। আমরা মূলত সুরমার যে হত্যাকাণ্ড, আশিস দাস, যাকে 17ই জুন পরিকল্পিতভাবে হত্যা করা হয়েছে এবং এই পরিকল্পিত হত্যাকাণ্ডের পেছনে যে কুশীলবদের হাত রয়েছে, যারা খুব বড় মাপে ওই অঞ্চলে শাসক দলের নেতৃত্বে বা শাসক দলের আশ্রয়ে যারা এই হত্যাকাণ্ড সংঘটিত করেছেন বলে ওই আশিস দাসের পরিবারের পক্ষ থেকে যে অভিযোগ উঠে এসছে, এই অভিযোগ মূলে আমি ডিজিপি সাহেবকে একটা চিঠি দিয়ে একটা এসআইটি গঠন করার জন্য, special investigation team গঠন করার জন্য, যার নেতৃত্বে থাকবে একজন আইপিএস অফিসার, ইনভেস্টিগেশনের কাজটি যেন সুন্দরভাবে এবং তাদের প্রত্যেকটা ঘটনায় যারা প্রত্যক্ষদর্শী তাদের মতামত নেওয়ার জন্য, মানে 161-এর সেখানে যেন প্রতিটা প্রত্যক্ষদর্শীর জবানবন্দি নেওয়া হয়। যতটুকু খবর, ওইখানে যে ইনভেস্টিগেশন চলছে, সেই ক্ষেত্রে অনেক বেশি দুর্বলতা রয়েছে, যার জন্য প্রকৃত আসামির কাছে পৌঁছতে এটা অসুবিধা আগামী দিন সম্মুখীন হতে হচ্ছে, যেটা তার পরিবারের তরফ থেকে জানানো হয়েছে। আমরা আজকে ডিজিপি সাহেবকে আমি সেই চিঠি মূলে আমি সেটা ওনাকে আবারও ওনার কাছে এই প্রসঙ্গের অবতারণা করে বলেছি, ইমিডিয়েটলি এসআইটি গঠন করে একজন আইপিএস অফিসারকে দিয়ে তদন্ত করে তদন্তের সাপেক্ষে যে যারা সেখানে যাদের জবানবন্দি নেওয়া হয়নি, সেটা যেন জবানবন্দি নেওয়া হয়। সারা রাজ্য জুড়ে আমরা দেখছি যে বিরোধী দলের উপর আক্রমণ হচ্ছে। গতকাল আমাদের বিধায়ক গোপাল রায় একটা দলীয় কর্মসূচিতে ওনার এলাকার একজনের বাড়িতে যখন একটা মিটিংয়ে উনি ছিলেন, তখন ওই বাড়িতে গিয়ে আক্রমণ হয়েছে, ওনাকে প্রাণনাশের হুমকি দেওয়া হচ্ছে। নগ্নভাবে এই শাসক দল আশ্রিত গুন্ডারা পুলিশের সামনে ওনাকে মেরে ফেলার জন্য উদ্যত হচ্ছে। আমি ডিজিপি সাহেবের নলেজে নিয়েছি। এর আগেও সুদীপ রায় বর্মন আক্রান্ত হয়েছে, বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের নেতাকর্মীরা আক্রান্ত হচ্ছে, তাদের বাড়িঘরে আক্রমণ হচ্ছে, আমাদের বিরোধী দলের অফিস ভেঙে চুরে ফেলা হচ্ছে, আগুন ধরিয়ে দেওয়া হচ্ছে। এহেন পরিস্থিতিতে ডিজিপিকে আইন শৃঙ্খলার বিষয়টাতে যেন প্রয়োজনীয় হস্তক্ষেপ করা হয়, অন্যথায় আমাদের আন্দোলনের পথে যেতে হবে। গণতান্ত্রিক আন্দোলন গড়ে তোলার জন্য সাধারণ মানুষকে সঙ্গে নিতে হবে। রাজ্যের আইন শৃঙ্খলা জনিত পরিস্থিতি ভালো নয়, ওনাকে অবগত করে ওনার হস্তক্ষেপ যেন জরুরি ভিত্তিতে এই রাজ্যে আইনের শাসন ফিরিয়ে আনতে এটা যেন উনি যেন হস্তক্ষেপ করেন, তার জন্য দাবি জানানো হচ্ছে। রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী বারংবার বলেন আইন শৃঙ্খলা ভালো, ওনার রাজত্বে এই রাজ্যে সুশাসন চলছে। সুশাসনে বিরোধী দলের বিধায়কদের আক্রমণ করা হচ্ছে, বিরোধী দলের সভা পণ্ড করার জন্য সেখানে আক্রমণ আনা হচ্ছে, বিরোধী দলের অফিস জ্বালিয়ে পুড়িয়ে তছনছ করে দেওয়া হচ্ছে এবং সারা রাজ্য জুড়ে একটা আতঙ্কের পরিবেশ, সাধারণ মানুষ কথা বলতে পারে না, তাদের অধিকারকে ক্ষুণ্ণ করে এই রাজ্যে একটা অপশাসন চলছে। তার থেকে মুক্তি দেওয়ার জন্য পুলিশের যে ভূমিকা, সেই ভূমিকা পালন করতে ডিজির প্রতি আমরা আহ্বান রেখি। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Sodor Jila Congress ni saktharmung bai Bon Utsav sal palaijakha. Manjakha Youth Congress President Nilkamal Saha, Tribal Congress President Sobdo Kumar Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. বিভিন্ন মডেলে Yamaha bike, new look, new 762799. 1st July salmarini simi 7 July salmari jora Bharat hakotor gwnangwi Bono Mahotsav sal palaijago hwnwi. A salno rwgwino State Youth Congress bo palailaikha. A salo lama himwi lukurokni yago kaisa khlaiwi dalbidal buphang bwsa bakjakha. সবাই অবগত আছেন যে আজকের দিনটা বিশ্ব বন মহোৎসব। আজকে আমরা এই মহতী দিনে, এই গুরুত্বপূর্ণ দিনে আমরা সবাই একত্রিত হয়েছি বন মহোৎসব পালন করব। আমরা আজ সদর জেলা কংগ্রেসের পক্ষ থেকে আমরা গাছের চারা বিতরণ মাধ্যমে আমরা বনের সহিত আমরা একাত্মতা হব। আমরা সবাই জানি যে গাছ থেকে আমরা অক্সিজেন পাই। আগামী প্রজন্মের জন্য গাছ ভীষণ জরুরি, কিন্তু আমরা লক্ষ্য করছি সরকারের প্রত্যক্ষ এবং পরোক্ষ মদতে এক শ্রেণীর সরকারি কর্মচারী ফরেস্টাররা বন ধ্বংস করে দিচ্ছে, বন দস্যুদের কাছে তারা উজাড়ে গাছ বিক্রি করে দিচ্ছে। আমরা তার তীব্র প্রতিবাদ করি। সরকারের আজ কোনো হেলদোল নেই। আমরা সবাই জানি যে আমাদের বিগত কংগ্রেস সরকারের আমলে ত্রিপুরা সবুজায়ন ঘোষণা করেছিল, কিন্তু এখন জঙ্গলে সবুজ দেখা যায় না, খালি বনদস্যুদের দেখা যায়। আমরা কিছুদিন আগে দেখলাম ভারতীয় জনতা পার্টি এক মা কে লিয়ে এক গাছ, কিন্তু গাছটা রক্ষা করবে কে? একদিকে বলছে গাছ লাগাও, আরেকদিকে বনদস্যুরা ওদের মদতে বন উজাড় করে দিচ্ছে। আজকে গাছ লাগানোর ক্ষুদ্র অনুষ্ঠান, এটা একটা অনুষ্ঠান নয়, এটা একটা ভবিষ্যতের প্রজন্মের জন্য এক গুরুত্বপূর্ণ বিষয়। যে একটা আমরা গাছ লাগাবো, একটা গাছ লাগালে বড় হলে এই গাছটা খালি আমার জন্য না, এটা পরিবেশ রক্ষার জন্য এবং সবার জন্য এটা কাজে লাগবে। তাই বলছি, আমরা যে আজকে চারা গাছ রোপণ করব, আমরা যেমন শিশুদের লালন পালন করি, সেইভাবে আমরা গাছটাকে লালন পালন করব। আমরা আজকে গাছ রোপণ করছি না, কারণ গাছ রোপণ করলে দেখা যায় এটি রক্ষা হয় না, বিভিন্ন পশুপালিত জন্তু যারা গাছটি খেয়ে ফেলে। এবং সরকারের, আমরা যে গাছগুলি লাগাই, সরকারের থেকে কোনো হেলদোল নেই বাঁচাবার জন্য। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. ONGC ni samung khlaiwi tongmani jorao dukhu manmani khoroksa Tiprasa. A patimungo yakung hamya wngwi kwlaijak Sabroom ADC village Rupaiswari ni tongnai Niren Kumar Tripura. Phiyaba rang puisa kwrwini bagwi sakham nogo thangwi saknairijagwi manya wngwi tongmani koktwma. Aboni bagwino paithago bwsaini sak hamya nairijaknani bagwi ONGC ni samung khlai rwnai contractor ni phaiching chubachu sankha Niren Kumar Tripura ni bihik. A patimungno twi bihik teibo sakha, borokni nogo tei ajinai kwrwi, bwsabo khoroknwi tongo. Rang puisa kwrwini bagwi sakham nogo twlangwi manya. Abo hai kheno kamini lama bo hamya hinwi. Paithago ONGC ni tender manai phatar haste Hyderabad ni kaisa Devi Engineers Private Limited ni nokphang Gangadhar Rao no chubachu sankha bwsaino sakham nogo twlangwi chubachu khlainani bagwi. নাম কি? বিজলি ত্রিপুরা। আপনার স্বামীর নাম কি? নীরেন কুমার ত্রিপুরা। আপনার কয় ছেলে, কয় মেয়ে? এক ছেলে, এক মেয়ে। ও, এই দুইটাই আপনার ছেলে মেয়ে? কিতা হইছে আপনার স্বামীর? আপনার এটা কোন পঞ্চায়েত? এটা পূর্ব সাবরুম। পূর্ব সাবরুম পঞ্চায়েত। ADC village? হ্যাঁ। ও, আপনার স্বামী কি করে? আমার স্বামী ONGC কাজ করে, জিওতে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। কবে? কবে? দেরি হয়েছে, 1 মাস মতন অঙ্গ, 21-20 দিন মতন হয়েছে, অঙ্গ হইতেছে। তো এই আপনার স্বামীরে কেউ কোম্পানির থেকে আইয়া দেখছে নি? না, দেখছে না। কিতা হইছে আপনার স্বামী, কিতা হইছে? আমার স্বামী অন হাঁটতে পারে না। কোন জায়গাতে কিতা হইছে? এই জায়গাতে, এই পাতে ব্যথা হয়েছে আরে। কাইট্টা গেছে? হ্যাঁ। তো এতদিন আপনারা সংসার চলে কি করে? কষ্ট করে চলে। কেমনে চলে? খাবাইতে একদিন পারলে 2 দিন পারে না, ঘুমাইয়ে থাকে, এরকম থাকে আরে। এটা কোন এডিসি ভিলেজ? পূর্ব সাবরুম জমিচন্দ্র পাড়া। তা আপনি কি করেন? আমি তো কি করতাম, কোনো ব্যবহার নাই, কিছু নাই, ONGC কাজ করে খাই আর। ও, আপনার কয় ছেলে, কয় মেয়ে? এক ছেলে মেয়ে। কতটুকু ছেলে মেয়ে? 4 বছর, 1.5 বছর। মাইয়াটা 4 বছর, আর ছেলেটা 1.5 বছর। কিতা হইছে? আপনি কি একজনের সংসারের উপার্জনের একমাত্র আপনি? হ্যাঁ। আপনি ছাড়া কেউ করে না? না। ও, কিতা হইছে আপনার? ONGC কাজ করতে গিয়া। কোনখানে ONGC কাজ করছিলেন? কলাছড়া। হ্যাঁ, কিতা হইছে আবার কন তো চাই? জিও দিয়ে অ্যাক্সিডেন্ট হইয়া অন পাতা এরকম হইছে আর কি। জিও বলতে? কেবলে কাজ করে আর কি, হ্যাঁ, ONGC। ONGC-র। হ্যাঁ। কোন কোম্পানিতে? দেবী কোম্পানি। তো এরপর? এরপরে কিতা হইছে? এরপরে হেরা কইছে, "তুমি বাড়িতে থাকো, যে সময় সুস্থ হইবে, এ সময় আইও, আমি প্রেজেন্ট উঠাই দিব।" তারপরে এই মাসে বেতন ঢুকছে যে মাত্র 4 দিনে দিয়ে দিছি আর কি। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanna bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom boromno boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa hapharo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tei nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengri jaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simi ya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simi ya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11 ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Prime Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Lychee, Prime Lychee, Prime Lychee Drink. Prime Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to ICFAI University. ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। This is Nelson Debbarma. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. MLA Ranjit Debbarma has organized a mass movement in protest against the illegal migrants in the capital city of Agartala on Monday, despite of the controversies happening in the state political scenario after MLA Ranjit stated to withdraw the alliance government with BJP. In the end, a public meeting was also organized in front of Rabindra Bhavan after the procession in the state. The police of Teliamura Police Station conducted raid based on secret information and recovered brown sugar inside 10 soft case, which is said to be worth 5 lakh rupees, in Trishabari at Teliamura rail station premises on Sunday night. The police arrested two accused during the raid in relation to this case. The state police recovered huge quantity of cough syrup during a routine checking, which is said to be worth more than 1 crore rupees. Ambassa and Dharmanagar police jointly conducted this operation and detained two persons at the incident. A three-way vehicle collision occurred on the Sabroom to Agartala National Highway adjacent to the boat dock in Sipahijala on Monday. One person was seriously injured in the collision. The injured Dipankar Das was rescued by the fire brigade personnel and taken to the Bishalgarh hospital. On Monday, consumers sat on a road blockade at Udaipur to Kakraban Road in protest against smart meters. Customers complained that they are getting additional electricity bills after installing smart meters. On receiving the news of the roadblock today, Kakraban Police, Udaipur SDPO Nirman Das and DGM of the Electricity Department rushed to the spot. Natural disaster victims were provided with roof tin and water storage drum on behalf of ADC government on Monday. TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia, MDC Sadagar Kalai and other officials were present on the occasion. Bringing to you the news of the day. MLA Ranjit Debbarma has organized a mass movement in protest against the illegal migrants in the capital city of Agartala on Monday, despite of the controversies happening in the state political scenario after MLA Ranjit stated to withdraw the alliance government with BJP. In the end, a public meeting was also organized in front of Rabindra Bhavan after the procession in the state. Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! Rohingya go back! Phai tongnai rok daiti durdu kai push back ma khainai. Bangladeshi go back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Rohingya push back! এরকম হয়েছে। এর আগেও ত্রিপুরার মহারাজা 1900 গন্ডাছড়াতে সারা ত্রিপুরাতে As per the notification given earlier, a mass movement rally was organized on 7th July, Monday, on the issue of illegal migrants, following the notification issued by the Home Minister Amit Shah that states that to identify the illegal migrants of Bangladesh and to deport them back to their respective countries within a 30 days time framework. However, Tripura is the only state among the 28 states in the country where this initiative has not yet implemented. Moreover, the 30 days time is over already, but the work is not yet done in the state. Tipra Motha MLA Ranjit Debbarma has been one of the active, fearless person who have stood against the illegal migrants from the beginning. Which is why today, on Monday, 7th of July, with the knowledge of Maharaja, MLA Ranjit Debbarma has called for a mega mass movement in the capital city Agartala in protest demanding to deport illegal migrants as per the order given by the central government. On this day, a public gathering was organized in front of Rabindra Bhavan before a mass procession, which was started from Rabindra Bhavan and later circulated various roads of the city with slogans to push back illegal migrants. MLA Ranjit Debbarma powerful speech has made the people happy and encouraging present in the gathering. Now listen to what MLA Ranjit said. Phaidi hinkhe chwng to tabuk je himang himang je Rajakhor aguli chini Rabindra Bhavan ni simi chengwi pura guri himwi phaimani yagulo je Astabal thwng nokhlao phai bathakmani yagulo je o misil bahai khai o rally chengjakmani no twi buphuru tamni bagwi obono chengjakha chwng jotono saimankha, haiphano abono twi tei waisa swbai sukrup khlaiwi je o rally no chengwi rwnai boni khuktwino chwng tini khanai nailaianw. Hwnkhe puilano swngna muchungmani khe tini to je chengjakha illegal immigrant borokno hai khe Rohingya rwkhlainani bagwi. O rwkhlainani bagwi chengjakmani obono tabuk sak phano aswk gosimung rwjak tongmani Home Ministry Affair ni bwkhak tei tabuk phano rwkhlaijakya kho. Abono tei tamo sak tharmung naharya wngwi tongkha hapang, abono twino swngna muchungmani. O rally to tini no chwng puila chengya, chwng puila Bogaphani simi cheng phaimani, jokhon notification tikhlaimani, teni din ni simi, 20 tarik ni simi no chwng chengwi phaikha, o legal iko khaimano. Hwnkhe tabuk kok wngkha, chwng saka je Minister of Home Affairs hoite je notification tikhlaijak, o notification twiwi Tripura o bo karjokori khlaina nungthun. Karon omo Assam o khlaijak tongo, Arunachal Pradesh o khaijak tongo, Meghalaya khaijak tongo, Gujarat o khaijago, hwnkhe kai Maharashtra khaijago, Delhi khaijak tongo, kintu tangwi tini oro khlaijakya. Abono chini kok, abono chwng koyo je mananiya mukhyamantri sao onyono rajyo khlaijago implement, chini hao tangwi khlaijakya. Omono dati dati implement khlaina sanwino chwng tini aswk kotorma rally khlaikha ta. O rally khlainani swkang chini hasteni je mukhyamantri tongmani ba chini montri okra tongmani, bo bai malai swda swngjak je ta wngwi tikhlaiya wngwi tongkha tabuk phano. Mukhyamantri no chwng chithi rikha, mukhyamantri bai o issue no twi chwng kok salaikha, chini bubagra kok salaikha, chwng jokhon proyojon nango aphuru chwng bo bai kok sanai, karon o je nirdeshika tongmani, obo to bini rules oro chief minister ni bo tongo, hai phano oro sobse daityo khe chief secretary, oro district DM rokni, SP rokni, tei kwbangma angkorokni borok rokni wngkha tongo, rules tongo, kintu borok oro kunu phano tabuk se poito karjokori khaiya kho. Ang kisu din age Gomti jela o thangkha ebong Sipaijala district o thangwi DM bai malaikha, hwnkhe borokno chithi rikha, ang soita question rikha, tangwi norok tabuk bo detention camp khlaiya, special task force tangwi gothon khlaiya samani borok saka je chwng nini je chithi rimani oboni chwng likhito jobab nono chwng bo likhito babe no chwng rinai hinwi borok saka ta. Khe tabse poito chwng maya kho. Je rally chengwi je sajakmani, norokni naimung khe bo bahai je Tiprasa haste lukurokni bagwi je o borok Rohingya rokno rwkhlainani bagwi bwswk salni bisingo ba boboni bisingo jora rok khajak da tong dati dakti rwkhlai khe chanai hinwi. Omo to 30 din ni je prothom jora khai rimani, o 30 din pai thangkha, lai thangkha, aboni bagwi no chwng tabuk teibo chini andolon no teibo kwrak khainani bagwi thang tongo, ebong chwng dakti no ang to 9 tarikh o Delhi thangnai, ebong aro Supreme Court ni bibhinno angkorok bai ukil rok bai malainai, borok kok salaikha itimodhye no, ebong chwng oroni supporting documents bo twlangwi tongo, hwnkhe khe chwng nainai je bwtwi khaiwi chwng tam khaiwi, mane dati dati khe omono aino twi bo bono dati dati khe karjokori khainani ebong tai oino nongko khalainani bagwi bo chwng mono chaitongnai ta. Besides that, thousands of people across the state has joined this movement today in Aguli, which is noticeable. Many social workers, NGOs and politicians from different groups also participated in today's rally. 19 dopha long live! Long live, long live! 19 dopha long live! Long live, long live! Illegal migrant go back! Go back, go back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Rohingya push back! Furthermore, apart from MLA Ranjit Debbarma, other delegates also addressed their speech in today's program. আজকে সেই অনুপ্রবেশকারীদেরকে এই ভারত ভূখণ্ড ত্রিপুরা রাজ্য থেকে বিতাড়নের ক্ষেত্রে সেই কার্যকরী ভূমিকা আমরা লক্ষ্য করতে পারছি না। বিধায়ক রঞ্জিত দেববর্মা মহোদয় এই রাজ্য থেকে অনুপ্রবেশকারীদের তাড়ানোর জন্য পথে ঘাটে মাঠে ময়দানে পবিত্র বিধানসভার ভিতরে বাহিরে ক্রমাগত নিরলস প্রচেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছেন। আর তারই স্বীকৃতি স্বরূপ ভারতের মাননীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহজি উনার নিজ হাতে লিখিত চিঠি প্রাপ্তি স্বীকার করে আমাদের বিধায়ক, শ্রদ্ধেয় মাননীয় বিধায়ক মহোদয়কে 17ই মে 2025 সনে, 5 জুন 2025 সনে ওনার স্বহস্তে লিখিত চিঠি এই প্রান্তিক রাজ্যের যে একজন বিধায়ক ওনাকে প্রেরণ করেছেন। 28 মে 2025 তারিখে পুনরায় ministry of home affairs Government of India সেই জনজাতিদের এক প্রতিনিধি, যারা রামচন্দ্রঘাট বিধানসভার শ্রদ্ধেয় জনগণ স্নেহধন্য করে, আশীর্বাদ পুষ্ট করে, উনাকে নির্বাচিত করে পবিত্র বিধানসভায় একজন বিধায়ক হিসেবে প্রেরণ করেছেন, উনি উনার কাজটা সম্পূর্ণভাবে এক মন কায় মনোবাক্যে উনি আপনাদেরকে সাহায্য সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দিচ্ছেন। আর সেই জন্য যে ভারতের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী মাননীয় অমিত শাহজি স্বীকৃতি প্রদান করে আজ এত বড় ডাইরেক্টিভসগুলি সারা ভারতবর্ষের ইউনিয়ন সেক্রেটারি ও সারা ভারতবর্ষের ইউনিয়ন টেরিটরিসের প্রধানদেরকে নির্দেশ দিয়েছেন, সেটা অত্যন্ত গর্বের এবং অত্যন্ত আনন্দের বিষয়। আমি আপনাদের সবার কাছে বিনীতভাবে একটাই অনুরোধ রাখবো, আপনারা জাতি, ধর্ম, বর্ণ, সম্প্রদায় সমস্ত কিছুর ঊর্ধ্বে উঠে আমাদের শ্রদ্ধেয় বিধায়ক রঞ্জিত দেববর্মা মহোদয়কে সর্বতোভাবে সাহায্য সহযোগিতা ও সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দিন। উনি আপনাদের পাশে পূর্বেও যেমন ছিলেন, আজও আছেন এবং ভবিষ্যতেও থাকবেন, এটা আমার দৃঢ় বিশ্বাস ও প্রত্যাশা। এজন্য আমি ওনাকে সবার পক্ষ থেকে আন্তরিক অভিনন্দন জ্ঞাপন করছি। Reported by Salchang and Salomi from Agartala, Chini Khorang. এই যে শাড়ি পাড়াতে ত্রিপুরা রাজ্য যখন এসেছিলেন। The police of Teliamura police station conducted raid based on secret information and recovered brown sugar inside 10 soft case, which is said to be worth 5 lakh rupees, in Trishabari at Teliamura rail station premises on Sunday night. The police arrested two accused during the raid in relation to this case. According to the incident report, it was learned that Teliamura police has received a secret information about the smuggling of drugs. Teliamura police conducted raid based on secret information and recovered brown sugar inside 10 soft case, which is said to be worth 5 lakh rupees, in Trishabari at Teliamura rail station premises on Sunday night. The police arrested two accused during the raid in relation to this case. They are Dipayan Gop and Aparjit Gop. Both of them are a resident of Mohanpur Ghoshpara. Later, a case has been registered against them under NDPS Act. After interrogation, it was learned that they are on their way to smuggle from Teliamura to Assam. আমরা গতকাল গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তেলিয়ামুড়া rail স্টেশনের যে tri junction আছে, ওখানে আমরা রেইড কন্ডাক্ট করি। তো ডিউরিং রেইড আমরা দুজন লোককে আমরা আটক করি, একজন হচ্ছে অভিজিৎ ঘোষ এবং দীপায়ন ঘোষ। এবং আমরা executive magistrate agency তাদেরকে আমরা সার্চ করি, সার্চ করে তাদের দুজনের পজিশন থেকে দুটি ব্যাগ পাওয়া যায়। দুটি ব্যাগে পাঁচটি করে সোপ কেস পাওয়া যায় এবং টোটাল 10টি সোপ কেসের মধ্যে 11.5 গ্রাম করে টোটাল 115 গ্রাম হেরোইন আমরা উদ্ধার করি। টোটাল তিন তাদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং এনডিপিএস ধারায় তাদের বিরুদ্ধে একটা মামলা করি। আজ তাদেরকে কোর্টে সোপর্দ করা হবে। স্যার, আটককৃত এনডিপিএস আইটেমগুলির বাজার মূল্য কত টাকা হতে পারে? বাজার মূল্য মিনিমাম 5 লক্ষ টাকা। 5 লক্ষ টাকা। স্যার, কোন জায়গা থেকে কোন জায়গার উদ্দেশ্যে, কিছু কি জানা গেছে? তারা তেলিয়ামুড়া স্টেশনে নেমে তেলিয়ামুড়াতে আসার উদ্দেশ্য ছিল, তো আমরা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তাদেরকে আটক করি। The police have started taking further investigation to this case. Now the time will tell what action will the police take against narcotic smuggling. Reported by Hiranmoy from Teliamura, Chini Khorang. The state police recovered huge quantity of cough syrup during a routine checking, which is said to be worth more than 1 crore rupees. Ambassa and Dharmanagar police jointly conducted this operation and detained two persons at the incident. While addressing to the media, Additional Superintendent of Police Uttam Banik stated that following the State Chief Minister's Nasha Mukti Abhiyan to make the state a drug-free zone, the police of Ambassa and Dharmanagar police station conducted a routine checking at Betbagan Naka Point as usual. Meanwhile, a heavily loaded truck arrived at the premises coming from outside the state. While searching the truck, the police randomly recovered huge quantity of cough syrup hidden under the onion sack deep inside the truck. The police officer said that the recovered item is approximately worth more than 1 crore rupees in the black market. Ambassa and Dharmanagar police jointly conducted this operation and detained two persons at the incident. A case has been registered against the arrested accused under NDPS Act. Actually, Tripura সরকারের যে নেশামুক্তি অভিযান আছে, সেটার অঙ্গ হিসেবে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নির্দেশ অনুসারে যে আমাদের পুলিশ যে অ্যাক্টিভিটি চলছে, তো ওটা একটা পার্ট হিসেবে আমরা কালকে এটা একটা রুটিন চেকিংয়ের সময় আমরা এই বিশাল কনসাইনমেন্ট আমরা ডিটেন করতে পারি। তো এখানে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন অনেকগুলো স্যাক আছে পেছনে। তো আমবাসা পুলিশ এবং ধলাই পুলিশের যে অফিসাররা আছেন, OC PS, SDPO Ambassa, বাকি অন্যান্য অফিসার, ফরেস্টের লোক, ওরা উইটনেস হিসেবে এসছেন এখানে। তো আমরা এই কনসাইনমেন্টের সঙ্গে দুজনকে অ্যারেস্ট করেছি, আপাতত ডিটেন করা হয়েছে, বাদ বাকি প্রসিডিউর শুরু হবে। এখানে এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটও আছেন, ওনার প্রেজেন্সে আমরা সবগুলো আনলোডিং করলাম এখন মালগুলো। তো এখন মোটামুটি স্যাক দেখা গেছে, অ্যারাউন্ড 190 স্যাক পাওয়া গেছে, যেখানের মধ্যে দেখলাম যে অ্যাসকাফ কন্ট্রাব্যান্ড আছে, বাকি বক্সগুলো এখনও দেখা হয়নি, এগুলো প্রত্যেকটা দেখা হবে, ব্যাচ নাম্বার অনেক কিছু। তো এই আমরা বাকি ইনভেস্টিগেশন এখন শুরু হবে, যে অনেকগুলো প্রসিডিউর। টোটাল কত বোতল এবং টোটাল কত বোতল অ্যাকচুয়ালি কাউন্ট করা পসিবল না। এখন 190-র মতো, অ্যারাউন্ড 190 স্যাকস আমরা যা দেখতে পেলাম, আর সঙ্গে অনেকগুলো পেঁয়াজের বস্তা আছে, বাজার মূল্য প্রায়? হ্যাঁ, সেগুলোতে আমরা সেপারেট করেছি এখন অবধি। তো বাদ বাকি প্রসিডিউর যেগুলো আছে, এগুলো আমরা করবো। স্যার, বাজেয়াপ্ত মালের বাজার মূল্য কত আনুমানিক? এখানে দেখা যাচ্ছে একটার দাম 211 টাকা 20 পয়সা করে। তো বাজারে কত বিক্রি হয় তো এখন বলা যাচ্ছে না। The police have started taking further investigation to this case and a procedure has been going on against the detained person. Bureau Report, Chini Khorang. A three-way vehicle collision occurred on the Sabroom to Agartala National Highway adjacent to the boat dock in Sipahijala on Monday. One person was seriously injured in the collision. The injured Dipankar Das was rescued by the fire brigade personnel and taken to the Bishalgarh hospital. It is learned that a passenger bus bearing number TR01V 1464 was going from Agartala to Udaipur on Monday morning. On the other hand, a Maruti Celerio bearing the registration number TR01 AR 0365 was coming from Udaipur towards Agartala. The bus and the Maruti Celerio collided head-on near the Sipahijala boat dock. At that time, a WagonR car bearing the registration number TR01 VM 0508 came and hit the small car. The front of the Celerio vehicle was severely damaged. Driver Dipankar Das was seriously injured. Upon receiving the information about the incident, the fire brigade personnel rescued the injured Dipankar Das and took him to Bishalgarh Sub-District Hospital. The injured Dipankar Das' home is in the Bagma area of the Udaipur. একটা বাস আপনার আগরতলার থেকে উদয়পুরে যাচ্ছিল, যাইতেছিল, আর একটা অল্টো গাড়ি আগরতলার দিকে আসছিল। এই মুহূর্তে ফায়ার সার্ভিসের আওয়াজ শুনে আমরা ওইদিকে যাই দেখি দুনো গাড়িটা মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়ে রাস্তার সাইডে অল্টো গাড়িটা পড়ে রয়েছে। কেমন ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? কোনো লোক দেখছি না, কারণ কি ফায়ার সার্ভিসের লোক লইয়া গেছে গা, এটা কিন্তু কইতে পারি না। আমরা যাওয়ার আগে ফায়ার সার্ভিস বাড়িয়ে গেছে। কয়টা গাড়ি ছিল? এখন তিনটা গাড়ি। কি কি গাড়ি? দুইটা অল্টো গাড়ি, একটা বাস গাড়ি। আচ্ছা, ওই বাসে আর ওই একটা গাড়ি এখানে তো টক্কর লাগছে, আর এটাও ইচ্ছন করছে। এরপরে আমরা এসে যে পাইলাম, এই গাড়িটি সব দিয়ে দিলে গেছে, আর আগে ওই ইটান লয়ে গেছে, আমরা রাস্তাতে আসলাম। আপনারা আসার আগে হসপিটাল লয়ে গেছে গা? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা, কেমন ইনজুরি হয়েছে? আর প্রচুর ইনজুরি, একদম ভালো ইনজুরি হয়েছে। এই, ওই ওয়াগনার ড্রাইভার তো একদম পুরাই ইনজুরি হয়েছে। স্যার, টোটাল কয়টা গাড়ি? এখন তিনটা গাড়ি। তিনটা গাড়ি। কোন জায়গায় ঘটনা? এটা সিপাহীজলা, ওই নৌকাঘাটের একটু আগে, ওই দরগার কাছাকাছি। স্যার, যে বাসটা আসছিল, বাসটা কই যাইতেছিল? বাসটা উদয়পুর দিকে যাইতেছিল। আর ওইটা বিশালগড় দিকে যাইতেছিল। It is believed that the accident may have been caused by speeding vehicles and lack of proper traffic control. Reported by Jivan from Bishalgarh, Chini Khorang. On Monday, consumers sat on a road blockade at Udaipur to Kakraban Road in protest against smart meters. Customers complained that they are getting additional electricity bills after installing smart meters. On receiving the news of the roadblock today, Kakraban Police, Udaipur SDPO Nirman Das and DGM of the Electricity Department rushed to the spot. Consumer anger is increasing day by day over smart meters. There is an expression of anger. On Monday, consumers sat on a road blockade in the Rajdharnagar area of the Udaipur Kakraban Road in protest against smart meters. Customers complained that they are getting additional electricity bills after installing smart meters. The bills are much higher than the previous meters. So they claimed that the old meters were better. On receiving the news of the road blockade today, Kakraban Police Station Police, Udaipur Sub-District Police Officer Nirman Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Sheetal Chandra Majumdar and DGM of the Electricity Department rushed to the spot. They spoke to the road blockers. কোন পঞ্চায়েত এরিয়া? কোন পঞ্চায়েত এরিয়া আপনারটা? সরকারি বিল দেয় না, সরকারি একটা পরিবারের ভিতরে চারজন পাঁচজন খাওয়াই না, নাই গরু ব্যবসা, নাই রেশন কার্ড। জনসাধারণ কি দেখায়? বড় আকাশের বৃষ্টি, অনেক পরিবারের বাইরে খানা নাই, মা কয়টা খানা। আপনাদের সরকারের কাছে দাবি কি? আমরা সরকারের কাছে কারেন্টের বিল আমরা কমাইতে চাই, আমরা বাড়াইতে চাই না। গরিব মানুষ, আমরা কারেন্টের বিল কমাই দাও, 100-150 টাকা। যদি সরকার আমরা মিটার না দেয়, খানাও চাই না, পিন্দাও চাই না, আমরা আজকে আপনারা এই রাস্তা অবরোধ করছেন? আগে যে আমরা যে পুরান মিটার আছিল, আমরা ওই মিটারে ভালো আছিল। এখন স্মার্ট মিটার লাগানোর পরে মানে অনেক বিল আইয়ে। আমরা অফিসে 10-12 জন গেছিলাম 2 তারিখ, যাওয়ার পরে আমরা এই কথাই আমরা কইতেছে যে আমরা ইলেকট্রিক চালাইতে না, এই কারণে আমরা বিল উঠতেছে। কিন্তু কইলাম, "স্যার, আগে তো আমরা যেভাবে চালাইছি এইভাবেই চলতে আছে, এখন কি বিল কি বেশি উঠতেছে?" আমরা এই স্মার্ট মিটার চাই না। আমরা আগে যে পুরান মিটার, আমরা যে পুরান মিটার, আমরা ওই মিটারে দেওয়া হোক, নাহলে আমাদের আন্দোলন চলবে। আগে পুরান মিটার সবাই চাই। আমরা স্মার্ট মিটার চাই না। আর তারা এখানে কোনো বিল করতে আসে না, মেসেজ পাঠা যায় এত টাকা বিল, বাস। মেসেজ হইতো না, বাড়িতে বিল করতে। এখন আমরা বিল করতে হইব। আর একটাই আমরা দাবি, আমরা এই স্মার্ট মিটার বাতিল করো। আমরা আগের যে পুরান মিটার আছিল, আমরা এই পুরান মিটার দিয়ে দেবো। কোন বিদ্যুৎ দপ্তরের অধীন আপনারা? আমরা হলাম উদয়পুর। উদয়পুরের বিদ্যুৎ দপ্তরে। কত টাকা বিল হয়? আগে কত হতো? আগে হয়তো 180, 200, 250, এখন হয়তো 1000, 1200 এই করে আইতো। আগেরটা। After discussion, the angry customers